Howdy und tschüss wieder zu Minecraft. Und ich muss euch jetzt etwas anzeigen und, also zeigen und erklären. Man sieht somit zwischen, auf was ich hinzeig. Ich hab ein paar Mods installiert. Zum Beispiel Justinho's Items. Einfach nur zum Durchschauen. Und, also, ich kann da nix außernehmen und so. Mir geht's manchmal bloß drum, wenn ich jetzt irgendwie sag, ich möcht jetzt wissen, jetzt grad, was das für Dinge, ich brauch e Ghast-Träne und Enderauge für en Enderkristall. Aus Beispiel. Einfach irgendwo draufdruckt hab. Oh, das wollt ich letztens schon mal wissen. En Rüstungsständer, wie man den baut. Weil ich glatte Steinstufen noch nicht gemacht hab, deswegen hab ich's nicht gefunden. Deswegen ist das einfach praktischer. Ja. Zeigt's mir nicht, okay. Wie man so Schädel baut. Das Bannervorlage, ja, interessant. Und dann sieht man da, ich hab Punkt 1, ich hab You're in Grave Danger, also so ein Grabding. Das ist zwar eigentlich, wenn man stirbt, aber okay. Und ein Rucksack. Ich hab Rucksäcke. Traveler's Backpack, das ist jetzt, ich wollt eigentlich einen anderen. Wir können den sowieso noch nicht machen. Weil das ist halt so eine Sache. Und man kann zum Beispiel einen Schlafsack jetzt bauen. Wenn wir sagen, wir gehen mal irgendwo hin, wir müssen mal kein Bett mitnehmen. Dann können wir sagen, oh, nehmen wir einen Schlafsack, brauchen wir bloß drei Wolle. War halt nice, würd ich jetzt mal sagen. Sagst du, wir brauchen bloß das. Und das da, das braucht man dann für Dings, für den Rucksack. Weil man kann in diesen Rucksäcken, sieht man so ganz klar, so kann man zwar so Tanks dort, was man kann einfach so Flüssigkeiten rein, wie Lava, Wasser. Wenn's jetzt mehr geben, dann kann's wahrscheinlich was anderes sein, nicht wahr? Aber ich hoff mal, dass es dann irgendwie in einem Ding, im Gronkh Modpack oder so, das wo After Humans 2.0 oder so, keine Ahnung. Wenn das mal rauskommt. Von da sieht man schon eine kleine Veränderung, aber ihr seht es wahrscheinlich nicht. Genau. Wenn das irgendwann mal rauskommt. Aber schauen wir erstmal. Jetzt hab ich mal so ein paar Sachen rein da, die wo ich schon rein da hab können. Mal auf der 1.19 spielen. Und jetzt zeig ich euch mal ein Update von da hinten. Wo ist denn das Ding da drin? Das geht da hinten rein. So. Wie gesagt, wir haben jetzt so Schwierigkeit beziehungsweise Monster wieder aus. Aber mir ist das irgendwie immer noch zu laut. Ich glaub, ich möchte das ändern so. Einfach so als Background. So, man sieht jetzt da, ich hab schon mal Glas reingemacht und ich hab noch ganz was anderes gemacht. Das zeig ich euch nämlich jetzt. Man sieht da schon. Oh, was ist denn da? Aha. So, das ist halt so, ja, Art. Dann ich sagen. Ich hab erst gemeint, das soll so ein Generator sein, aber ich hab mich dann dazu entschieden, dass das einfach nur so ein Befestigungsding nochmal ist. Dass man sagt, da hinten, das ist das Gierrad. Das wo dann über diesen Belt mehr oder weniger. Es gibt halt nichts anderes. Wenn das jetzt zumacht, dass das dann etwas Größeres antut. Und eventuell bauen wir da irgendwie noch was an, aber keine Ahnung. Und das da wären jetzt halt erstmal die Antriebsstangen für die ganzen Sachen. Und da ist halt schon automatisches kleines Zahnrad. Okay, so ist da jetzt mir nicht mehr passiert, seit wir jetzt mal drin waren. Das hat mir jetzt einfach letztens mal bockt, dass ich das mal mach. Ja, so schaut das übrigens inzwischen aus. Ich weiß gar nicht, ob ich es euch gezeigt hab, wo ich das umgebaut hab. So schaut's zumindest aus. Jetzt schauen wir uns da das Glas an. Ich hab natürlich noch was, was ich euch zeigen möcht. Bevor wir so richtig durchstarten. Ich hab schon wieder ziemlich viel Zeug drin, fällt mir auf. So geil, hä? Wie der da schwimmt. So. Natürlich sehen wir jetzt dann auch gleich Veränderungen bei unserem Dorn da drüben. Ja, da hab ich überall, wo Cobblestone ist oder nix mehr dort. Also ich hab da das ganze Zeug abgefarmt, Kupfer, Kohle und so, bla. Ist halt jetzt nicht so interessant. Und ich bin auch ein bisschen verkehrt, falls ihr es gemerkt habt. Da is auf einmal so Einbruch gefühlt. Ja. Gut, dann. Ja, von da sieht ma so ein bissel was. Man sieht da drüben auch schon, da is was ein bissel anders an dem Erddoorn da. An dem kleinen Erddoorn da rum. Ich find den immer noch eigentlich ganz cool. Von da sieht ma's ja so richtig weit. Das is an sich nice. Gut, dann tun ma jetzt erstmal den Stor noch außer. Ich hab letztens irgendwie Stor, da hab ich Glas gemacht. Glas, Glas, Glas. Nehmen ma da schnell mal mit einer. Kupfer gehört da einer eigentlich, ja genau. Stor gehört da einer. Ja, genau, das hab ich natürlich nicht drin. Genau, jetzt überleg ich, ob ma irgendwas mitnehmen. Da is natürlich die ganze Erden herin, die wo ma abgebaut haben drüben. Es wird auch immer mehr gefühlt. Wo is eigentlich mein Bett hingekommen? Ah, jetzt weiß ich wieder, was is. Ich weiß schon wieder, was is. Ja, jetzt zeig ich euch, was ich noch gemacht hab. Man sieht da rum schon mal die Höhle, wo da is. Ich hab schon überlegt, ob ma da vielleicht irgendwie so Glasblöcke noch einer tun, dass ma da nimmer hüpfen muss. Weil es mich schon selber nervt. Ich hab mir gedacht, mir macht ma da eventuell einen Mineneingang her, aber ich weiß nicht, ich find jetzt irgendwie nicht so nice. Ja, das jetzt einfach erstmal so lassen. Vielleicht tun ma da einfach irgendwas mal ein, irgendwie so Rüstungsständer-Zeug oder so, keine Ahnung. So, da. Ah ja, genau. Da haben ma eine Laterne her da. Macht da wirklich nice Licht in der Nacht. Vielleicht sehen ma's noch einmal. Es is eh schon ziemlich spät. Ja, es is schon Nachmittag. Da is unser kleiner Bachlauf, den haben ma schon gesehen. So, dann gehen ma mal durch unser Feld und sonst so, die werden hier schon auffallen, so, hä, da hat er überall Baum gesetzt und so. Irgendwie schaut das anders aus. Ja, es is so anders. Ich hab da nämlich wirklich Bäume gesetzt. Bis auf da herum, da hab ich noch nicht wirklich gesetzt. Ich hab da gesetzt, dass das da jetzt immer so lar ausschaut und alles, weil's einfach irgendwie blöd ausgeschaut hat. Da war ich auch schon ewig nimmer herum, fällt mir grad auf. Aber es schaut einfach, muss man ehrlich sagen, es schaut einfach besser aus, wenn da Bäume haben. Ja, da sieht man's nicht, okay. Auf alle Fälle, da geht's da um, da waren ma schon 100-mal. Wir haben ein paar Bäume gesetzt als Deko. Beim Weizenfeld hab ich auch ein paar gesetzt. Weil schaut einfach schöner aus. Vor allem Birkenbäume wachsen immer grad. Ich hab noch nie, ich glaub, dass es bis heut noch keinen Birkenbaum gibt, der wo so wird. Ich weiß nicht warum, aber es is so. Wir haben ihn da gesetzt, dass man da beim Vierergeh ein bissel Schatten hat und so, dass es einfach ein bissel, weil wenn du überall Sonnenlicht hast, is es einfach irgendwann nervig. Dann da herum hab ich ein paar gesetzt, aber das is noch nicht so ganz final, wie das geworden is. Ich glaub, da haben wir noch überhaupt noch. Ich weiß schon gar nicht mehr, was Zeug is, weil. Ja, genau. Ja, genau, wir haben Birkensetzlinge im Opto. Da hätt ma noch Eichen gehabt. Ah, okay. Jetzt, ich hab letztens, ihr seht's gleich, ich hab nämlich letztens gebraucht, ne? Beziehungsweise, ich hab keinen gebraucht, weil ich hab's ja offensichtlich auch so geschafft. Ich wollt letztens da haben. Die haben noch nicht gewachsen. Interessant. Können also noch nicht entscheiden, wer als erstes wächst. Da vor allem is es um das gegangen, weil oftmals sagt man bei irgendwie Sachen nicht so, ah, er is nicht ausgewachsen und so. Ich wollt eigentlich Pam's House Craft mit reinnehmen, aber Pam hat sich einfach so gedacht, so, yo, ich hass einfach Fabric, macht ma nicht dafür. Da hab ich mir gedacht, ja gut, dann is es halt so. Dann bleibt es auch so, man sieht jetzt da, oh, da is ja so, hey, ich weiß gar nicht, ich glaub, das haben wir noch gar nicht gesehen. Da geht's jetzt durch mit dem Wasser. Water, water, water. Es is jetzt halt eine Einbüchtung? Eigentlich. Ja, genau, weil da haben bloß Slabs. Slabbity Slabs. Oh, bevor wir jetzt da kurz hintergehen, zeig ich euch schnell das mit der Lampen. Weil, wenn wir schon da haben, ne? Ja, wahrscheinlich nicht mehr zurückgehen. Weil ich möcht gern so kleine Höhleneingang bauen. So, jetzt zeig ich schnell mit der Laterne. Das schaut so, oh, das schaut so nice einfach aus. Es macht so entspanntes Licht. Einfach mega. Da der Sonnenuntergang. Schönes Abendrot einfach. Auf alle Fälle. Mir gehn jetzt da hinter, ne? Dann zeig ich euch da noch gleich, was ich da gemacht hab. Mir haben gedacht, das ist jetzt, also das war halt wirklich was, das hab ich einfach nebenbei irgendwas angeschaut. Und dann hab ich mir gedacht, jo, ich hab jetzt so Bock, das zu machen. Und da sieht man's auch schon. Ich hab so kleine Brücken gebaut. Ist zwar eigentlich ein bissel ein Umweg von uns aus, aber ich hab einfach mal Brücken hergebaut, weil ich mir gedacht hab, so, jo, Alter, machen wir jetzt. Ich find das irgendwie nice. Ich find, dass ich's ja wirklich nice hingekriegt hab. Also wirklich. Ich mach kurz mal wieder Tag. Dann können wir's uns vom Wasser aus anschauen. Anfangs hab ich alle zwei Blöcke Baumstämme gehabt, weil die gingen ja alle bis runter. Kann man sich vorstellen, wie viel Holz das man gebraucht hat. Ja, und so ist dann im Endeffekt geworden. Ich hab mir als erstes überlegt, wie macht man das so, dass das da überall so Stufen außen hat. Aber da immer bloß der zweite Block das geht, dass das dann mit dem Ding abschließt und anders schaut's halt dann doof aus. Hab ich mich dann dagegen entschieden und gesagt, bis daher ist es. Und ab da ist dann Polen offen, mehr oder weniger. Nein, schau, ich find das richtig gut hingekriegt, was ich gekriegt hab. Weiß auch nicht, warum. Ich hab mir selten so viel Zeit für Brücken genommen, muss ich ehrlich sagen. Ich glaub, ich hab 5 Stunden oder so mindestens dann das angebaut. Ja, da hab ich dann den Weg so ein bissel auslaufen lassen, weil ich noch nicht weiß, wie und was. Und da, das schaut ja komisch aus, haben wir Erden dabei, gell? Ja, da machen wir mal zu da. Okay, ist einfach bloß da so. Okay. Ist gut. Schaut zumindest so aus, aber was ist da unten los? Also Höhle? Oder wie? Oh nein, ist einfach bloß a Schwarz-unter-Weg-Geschicht. Ne, ja. Aber da können wir uns gleich mal ein bissel Kohle mitnehmen. Aber schon ziemlich viel Eisen jetzt verbraucht, was wir letztens abgebaut haben. Ja, moin, hallo. Das ist halt auch so ein Grund, warum bei uns da, es ist zwar übel geil, wie's bei uns ausschaut und so, aber überall ist einfach Wasser im Untergrund. Kannst nicht mehr richtig farmen gehen. Ich weiß auch nicht, es ist einfach, muss nicht sein, eigentlich, wie's ist. Haben wir das da noch, oder? Ich kann jetzt einfach sagen, so, ja, ich schwimm jetzt da einfach raus. Und dann kommst du einfach auf der anderen Seite raus. Da, wo wir vorher grad zugemacht haben. Einfach nur, weil das da nicht unter Wasser gesetzt worden ist von Minecraft. Hat sich einfach gedacht, so, ah, nein, das machen wir da nicht. Ja, mir ist auf alle Fälle aufgefallen, eigentlich müsste Kohle ja viel seltener sein als wie Eisen zum Beispiel. Aber bei uns ist einfach das vom Ding her so. Warte, Fackeln. Da ist Kohle einfach überall en masse. Und da ist auch ein Eisending, ne? Also merkst du, was ich meine, oder? Kohle und Eisen haben ja eigentlich immer so auf fast gleiche Ebene und Eisen war eigentlich ja immer so ein Ding, so, ja, das ist halt was, das hat man halt einfach immer. Da ist schon wieder Wasser. Du kannst da nicht mal runter, weil da schon wieder Wasser ist in der Höhle. Da wird's schon wieder stören. Da geht's schon wieder ins Wasser runter. Richtig. Mein Gott, hey. Ich erzähl mir schon, oh Mann, warum nimmt der schon wieder Kohle mit? Ja, weil man Kohle brauchen kann und weil man Experience kriegt dafür. Ganz einfach. Kohle braucht ma so oft und so viel immer. Und inzwischen merk ich a, dass einfach, ich möcht einfach gern mal sagen so, jo, das hab ich gebaut und gib ihm. Nach und nach, wir werden uns auf alle Fälle noch irgendwie ein Lagerding bauen oder so. Ich möcht da wirklich mal so eine kleine Stadt bauen, wo irgendwie sagst so, ja, da haben wir dann die Villager hergezogen und so. Geschaut, dass die da haben. Man kann bestimmt Villager irgendwie an Leine binden, oder? Kann man doch bestimmt. Jetzt denken sie mir grad, ich hab doch Fackeln. Ah ja. Ja, leider die Fackeln, wenn man sie in der Nebenhand hat, nicht leichten. Da ist wieder nur Kohle herin, Alter. Ja, da waren bestimmt schon fünf Creeper oder so gewesen jetzt halt. Ja. Das ist mein Problem momentan jetzt mit den Höhlen da. Weil egal in was für eine dass du reingehst, wirklich egal in welche, ne? Wenn du ein bissel nah an unserem Hauptspawn bist, gehst 3 Meter runter und es ist einfach instant irgendwie entweder unter Wasser oder es ist von Haus aus Unterwasserhöhle. Ja, muss es sein? Na, muss nicht, aber ist so, ja, ist. Da haben wir mal runtergegangen, stimmt. Ich find's halt, also man muss halt nicht übertreiben, so mit die Ding, mit die Schluchten. Lol, Alter, schau dir das mal an. Das ist ja ein Riesenstrand. Das ist ja interessant. Und dann mega viel Blumen und so. Was wollt ich jetzt sagen? Was nochmal? Ah, da haben wir. Da ist es. Wo das Portal ist. Ja, ja, ja. Kann man Obsidian, kann man bloß mit Diamant abbauen, ne? Ja, ja, so war das, ne? Genau. Auf alle Fälle. Da war irgendwo. Schaut's aus wie ein Bienenstock. Zach, da ist wirklich, da sind sogar zwei Bienen unterwegs. Ich weiß nicht ganz, was ich damit anfangen soll. So. Also. Apropos, jetzt fällt mir grad was ein. Jetzt können wir endlich mal was nachschauen. Kann man irgendwas anders aus Kupfer machen? Da schau her. Ein Fernrohr kann man draus bauen. Ein Blitzableiter. Hä? Ernsthaft? Das ist alles, was man daraus machen kann. Really? Und für das tue ich Kupfer mit rein ins Game? Ernsthaft, Leute? Weiß ja nicht. Okay, dann gehen wir mal wieder Richtung Brigge. Brigge, Brigge, Brigge. Brigge, die Brigge. Das verbindet nämlich unser Insel, also unser Nebeninsel mit der Festland, glaub ich. Ich glaub, dass das ein Festland-Ding ist. Obwohl, ist auch schon fast eine Höhle. Da war ich schon unten, oder wie? Ah ja, jetzt weiß ich wieder, das ist die eine komische Höhle da. Da, wo ich gemeint hab, dass wir vielleicht in eine andere Höhle reinkommen. Haben wir aber nicht. Prinzipiell kann man ja mal schauen, dass wir da irgendwie runterkommen, aber jetzt grad, also jetzt kann man da runter. Weil es ist einfach kein Monster mehr da. Cool. Hilft Marvin, dann kummt ma nimmer außer. Hilft Marvin, dann kummt ma nimmer außer. Mir haben das Bitter schon wieder net dabei. Okay, ja, ich glaub, dass da ziemlich viel Zeug is. Actually kummt ma da ja, aber da kann ma wissen, was eigentlich dieses Leuchtzeug da. Korallenzeugs. Leuchtflechte, ah, okay. Okay. Da is zum Beispiel wahrscheinlich wieder Kupfer, Kupfer. Ja, ich find, es is einfach zu viel Kupfer in dem Spiel inzwischen. Es is a unnötige Ressource. Kohle zum Beispiel is wenigstens sinnvoll. Weil Kohle brauchst, um Sachen zum Schmelzen, Licht zu machen, so Pumpen und, und, und. Aber Kupfer is drin, dass drin is. Dass ich a Fernrohr bauen kann und en Blitzableiter. Wie oft schlagt denn der Blitz in mir ei? Alle 100 Jahr mal. Oh. Geht ma da in des? Wo sieht ma? Ah, da kann ma da um, gell? Ja, jetzt gehn ma nochmal pennen. Das is natürlich schwierig, schwierig. Bam, ba, dam, ba, ba, du, dam. Ha, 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 ha. Hier brauchen ma auf alle Fälle a bissel Holz. Lass ma mal kurz den Baum da abholzen. Mehr auf alle Fälle demnächst nochmal auf a Höhlentour gehen. In naher Zukunft. Weil ich möcht Dings machen. Ich möcht mindestens en Verzauberungstisch haben. Dass ma sagen kann, so, ja, genau, da is dies und das. Aber mich stört es einfach a bissel, dass da überall so a Ding is. Und ich glaub auch, dass mir uns demnächst mal auf en Weg machen, um unser richtige Ding zu bauen und dann sagen so, this way oder so. Beziehungsweise mir schauen mal, wo unser Hauptding, also unser Spawn is, bei Koordinaten. Und dann gehen mir auf der Insel straight in die und die Richtung. Weil mir haben eigentlich vorgehabt, dass mir erstmal alles da standardmäßig, also erstmal hauptsächlich da mal was anbauen. Dass ma sagt, so, jo, da is Starting, da kommen die Leut an. Wenn ich jetzt sag, ich hab irgendwie Kumpels oder so, oder ich möcht mit irgendjemand da einladen mal. Und sag ich, du kommst da hin, gehst erstmal den Weg entlang und glaub mir, du findest dann her. Und ja. Es is einfach easy cheesy. So. Genau. Aber wisst ihr was? Ich glaub, mir machen mal wirklich da so en Standard- oder Starter-Mineneingang her. Dass ma sagen kann, so, yo, this way, die neue Siedlung oder, keine Ahnung, Siedlergebiet oder irgendwie sowas. Ja. Was ich eigentlich auch noch auf alle Fälle bauen wollt, gell, war so Kartoffelfeld oder so. Aber ich denk mal, Kartoffelfeld baut ma ja eigentlich anders so. Den macht ma eigentlich ja net alle auf ein Ding so, sondern man tut ja eigentlich immer so Ding Platz dazwischen lassen oder so, glaub ich. Ah, ich weiß gar net genau. Okay, dann, also ich sag auf alle Fäll, mir machen einfach in diese Richtung so en Höhleneingang. Dass ma da sagt so, jo, da. Bam, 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 bam. Ich hab kein Holz mehr. Bam. Gehn ma schnell Holz holen. Und dann bauen ma uns da en eigenen Höhleneingang. Weil da kann ma dann bestimmt mal sagen, so, jo, da is des und des, da kannst nur da und da hin. Wenn jetzt da is Holz her. Und dann sag ich da ganz ehrlich, is so egal. Nehmt eich Zeig da. Und wenn's is, dann versteckt ma halt noch irgendwo Sachen, dass wirklich net alles weg is. Weil ich hab so Kumpels, die meinen immer, es is lustig, immer alles weg zum Klauen und immer alles Ding zu machen. So, hahaha, lustig, lustig. Wenn se mal spielen. Und des is mir einfach inzwischen zu blöd, muss ich ehrlich sagen. Ich bin ja kein kleines Kind mehr, dass ich dann jetzt mal so, hihihi. Is net so lustig, wie's sich anhört. Nur mal so nebenbei. Auf alle Fälle. Ich überleg grad, machen ma da zwei, machen ma da drei. Der hat da gern mindestens so mal. Wenn ma da schon mal so macht. So. Ja, auf alle Fälle drei so Dinger da her machen. Dann machen ma da Glas, Glas und noch e Tür. Würd ich mal sagen. Na, würd ich mal sagen. Da, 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 da. Ich glaub, des is jetzt wieder zu leise, des is so komisch. Manche Liedl san so leise, manche san einfach zu laut. Ich hoff, das is es jetzt. Ich mach's bei mir einfach jetzt mal leiser. Is besser als wie anders. War mir mal Ohr-Eisen, stimmt. Kohle. Kohle. Eisen. Glas haben ma. Da einer da. Tür, ne, haben ma bestimmt noch irgendwo e Tür gehabt. Haben ma noch e andere Tür auch gehabt. Da haben ma noch so. Ja, nehmen ma Birkentür. Ja, nehmen ma Birkentür, gell. Gut, dann würd ich mal sagen, machen ma da jetzt mal so Start von Dingens. Von unserm Höhlentrip da. Beziehungsweise von unserer eigenen Mine. Wo ma da irgendwo en Dreifachweg hat und da kann ma des farmen und da des. Oder wenn du sagst, jo, da, wenn du irgendwas brauchst, kannst du in die Höhle runnergehen. Unser Standard-Equip kannst du einmal mitnehmen. Weil ich bin ja net so, dass ich sagen tät so, jo, oh, ich möcht nur des machen. Meistens bin ich bei unsere Kumpels so der, der was Essen macht und so. Und dann bist beklaut und dann bist du noch angelogen dafür. Aber ich glaub langsam echt, dass das einfach normal is. Ich weiß auch net. Ich hab mich da mal voll aufgeregt drüber und hab meinen Kumpel dann gekillt, der wo dann beleidigt war. Aber was möchtest machen? Man kann net jedem alles recht machen. Dem her. Oh, Kohle. Ich werd die jetzt mal stehen lassen. Weil mir jetzt da net irgendwie ins Wasser kommen. Es kann nämlich sein, dass da Water is. Water. Aber mir haben ka Eisen dabei, gell? Mir haben bloß a Spitzhacke gemacht. Das is a bissel doof. Da is Erd. Ich hab ka Schaufel. Was is mit mir los? Ka Schaufel. Ja, jetzt is genau das passiert, was ich mir gedacht hab. Wenn man da ins Wasser kommt. Scheiße. Das hab ich mir schon gedacht letztens mal. Das is so nervig da, oder? Also wirklich. Mir haben jetzt grad mal Höhe 38 haben wir jetzt. Wie sollt man so spielen, Alter? Kommt überall Wasser daher. Wenn jetzt weiter grad kommt dann wieder Wasser. Ah, schau dir das an. Da war a mega fette Höhle. Mega fette Höhle. Nein, nicht mal. War sogar bloß a Mini-Ding. Ja, zeigt's mir jetzt das Ding nochmal, oder was? Oder? Lol. So, machen wir nochmal Licht für euch. Okay. Gehen wir zumindest da mal so machen. So. Und dann eins nach dem anderen dicht machen, weil anders kommen wir nicht voran. Müssen wir einfach an dem ganzen Zeug da vorbei. Aber ich glaub, dass wir da einfach einen schlechten Spawn mehr oder weniger für Höhlen haben. Ja, wie's da bei der Höhle weitergeht, das seht ihr bei der nächsten Folge. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da, lasst einen Kommi da, falls ihr irgendwie Besserungsvorschläge habt oder irgendwie zum Beispiel, wenn du sagst, bitte nimm den Mod mit rein oder so, der is so mega, aber ich mach nichts wie Turtle Shells oder so, die was du auf den Rücken ballerst, dass du irgendwie 200 Inventarslots hast, was ich einfach totalen Schwachsinn find. Auf alle Fälle, wenn's irgendwas habt, was gern sehen möchtet, schreibt es mal rein, dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Also, Arrivederci.